akéwì sọ̀rọ̀ èmi ọmọ yín olólùfẹ́ yín náà ní Ọmọbọ́láńlé ọmọ Fáìṣọ̀tẹ̀. Lórí ìkànnì lónìí a máa bára wa sọ̀rọ̀ lórí ọ̀rọ̀ ní òtítọ́. Òtítọ́ ní tọ́ni sáàyè, òtítọ́ ní lékè ohun gbogbo. Bí irọ́ bá lọ lógún ọdún ó di dandan òtítọ́ á bá lẹ́sẹ̀kẹsẹ̀ ni. Òtítọ́ ò lẹ́sẹ̀ àmúrìn ayára bí àṣá aṣiṣẹ́ bí idán. Òtítọ́ ní fúnni láyọ̀ ọkàn, òtítọ́ ní mú kílé tòrò tí ń fìlú láyà balẹ̀. Òtítọ́ kì í bẹ̀rù, kì í ṣojú ṣáájú, bẹ́ẹ̀ ni kì í jini lẹ́sẹ̀. Òtítọ́ lérè o, òtítọ́ lérè. Òtítọ́ ló yẹ ká máa sọ níbi gbogbo, lákòókò gbogbo àti nígbàkúgbà. Òtítọ́ ló yẹ ká máa sọ sẹ́ẹ̀ níbi gbogbo, lákòókò gbogbo àti nígbàkúgbà. Òtítọ́ ní sọ ní dẹni ìdẹni ẹ̀yẹ ataláfọkàntán lójú gbogbo mùtúmùwà. Ẹgbọ́n náà mẹ́bá dẹ̀dá tó dá wa sáyé ó kú jẹ́ olóòtítọ́ síran ènìyàn. Òjò ń rọ̀ lákòókò tó yẹ kó rọ̀, òòrùn àtòṣùpá wọ́n jẹ́ olóòótọ́ síṣẹ́ tí Elédùwà tó dá fún wọn. Àwọn ewéko igbó, ewéko ìgbẹ́ gbogbo ń ṣe olóòótọ́ síṣẹ́ tádẹ́ni wáyé rán wọn. Àwa ìran ènìyàn wá ń kọ́, kí ló dé tá jẹ́ onírọ́, kí ló dé tá mú èké mọ́ ẹ̀dá tiwa. Òtítọ́ lérè o, òtítọ́ lérè. Àní òtítọ́ ní sọ ní dẹni ìdẹni ẹ̀yẹ ataláfọkàntán lójú gbogbo mùtúmùwà. Ẹ wò òtítọ́ ò lákùdé, ẹni ẹ bá rí ẹbí olóòótọ́ kan kì í kú sípò ìkà. Òtítọ́ lérè o, òtítọ́ lérè. Àní ẹni ẹ bá rí ẹbí olóòótọ́ kan kì í kú sípò ìkà.